Kaab, yog vim li cas tiag thaum ua neej nyob koj thiab kuv wb txoj kev hlub saum neej raug koj niam thiab koj txiv luag txwv txiav tu nrho, hnub no kuv tuag mus ua dab lawm los cas koj niam thiab koj txiv lub siab phem siab tsis zoo, tseem yuav tso txiv neeb txiv yaig tuaj ntoj neeb nthuav tsawv, ntoj neeb nthuav yaig tuaj txiav koj thiab kuv wb txoj kev hlub nyob rau nruab yeeb tu nrho. Koj thiab kuv wb txoj kev hlub yuav ua cas mob os Tub Keeb? Nyob li zaj no kuj yog ib zaj dab neeg nkauj nraug uas lub neej sib sib hlub tas zog. Tab yeeb vim yog tus ntxhais yog ib tug neeg txom nyem, tus tub yog ib cuab yim neej muaj nyiaj txiag nplua nuj. Leej niam thiab leej txiv luag thiaj li tsis pom zoo, luag thiaj li txwv thiab txiav tu nrho, yog ib zaj mob mob siab thiab tu tu siab kawg li. Yog li ib tsoom saib cov mloog los yog tsoom niam cov txiv nkauj muam phooj ywg los yog ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws txhua leej txhua tus, peb ho los sib cog mloog nyob rau zaj no seb ua li kuv muab tham nws ho yuav tu siab thiab mob siab npaum li cas nyob rau zaj no. Mas nyob li zaj no tshwj xeeb kuv yuav muab tham rau peb cov tub ntxhais hluas ua ntej mloog tso, hais tias tej laus los txwv thiab txiav txoj kev hlub mob siab npaum li cas. Yog tias nej leej twg ho tau los pom thiab mloog lawm thov pab los nias like nias share nias subscribe rau kuv, thiab pab los kaum tib tas rau kuv txhawm rau qhov kom kuv muaj lub dag lub zog tham nyob rau txhua txhua zaj thiab txhua txhua ntu rau peb sawv daws tau mloog. Txawm muaj ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Paj Vuam no, ho nyob li ntawm tus tub ces lub npe hu ua Tub Keeb. Tub Keeb thiab Paj Vuam nkawd mas yeej yog ua nkauj ua nraug thaum tseem me me los mus lawm. Tub Keeb hais rau Paj Vuam hais tias, Paj Vuam, ua li cas koj thiab kuv wb txoj kev hlub yuav zoo ua luaj no, los cas zoo li kuv niam thiab kuv txiv luag tsis pom zoo koj thiab kuv wb los mus sib tham li. Es kuv niam ntshai ruj rwg hais tias tsam muaj ib hnub twg kuv niam thiab kuv txiv luag tsis pub kuv yuav koj, es yuav ua li cas ua lub neej tu siab mus txog rau thaum twg thiab yuav ua cas mob siab mus txog rau thaum twg os Paj Vuam? Paj Vuam thiaj li txawm teb rau Tub Keeb tias, Tub Keeb, ntawm koj tsis yog tej laus lub neej os mog. Yog hais tias koj muaj siab thiab koj yeej hlub kuv tiag, txawm yuav yog koj niam thiab koj txiv luag yuav ua ntuj liab teb ntsuab npaum li twg los koj yeej yuav tsum los nres los txheem kom tau, thiab koj yuav tsum coj kom tau kuv mus nrog koj nyob xwb os mog. Tub Keeb thiaj li txawm hais rau Paj Vuam hais tias, Paj Vuam, yeej yog li koj hais kawg los mas, tab sis kuv ntshai ruj rwg hais tias tsam muaj ib hnub twg es ntshe kuv ho yuav ua tsis tau li qhov koj hais ko, es xyov tes koj thiab kuv wb txoj kev hlub yuav ua li cas mob. Vim kuv tsuas yog luag ib leeg tub xwb, kuv ntshai hais tias nyob tsam kuv ua li ntawd luag ho tu siab. Paj Vuam thiaj li txawm teb rau Tub Keeb ntxiv hais tias, Tub Keeb, yog hais tias koj tsis hlub kuv tiag ces tej zaum koj yuav ua raws li koj niam thiab koj txiv hais. Tab sis yog koj hlub kuv tiag, kuv ntseeg tau hais tias txawm yuav yog tej laus yuav txwv thiab txiav npaum li twg los yeej tsis muaj leej twg txwv thiab txiav tau koj thiab kuv txoj kev hlub. Tub Keeb ces tsis pom qab yuav ua zaj twg, Tub Keeb thiaj xav hais tias, Ab, ua li cas kuv niam thiab kuv txiv lub siab yuav phem ua luaj li? Kuv niam thiab kuv txiv yuav los txwv thiab txiav kuv txoj kev hlub. Muaj ib hnub Tub Keeb thiaj li txawm tuaj mus cuag uas yog Paj Vuam, tuaj mus tham Paj Vuam no. Thaum ntawd Tub Keeb niam thiab txiv thiaj li txawm pom Tub Keeb. Tub Keeb niam thiab txiv txawm hais rau Tub Keeb hais tias, Me tub, koj yuav mus dab tsi? Thaum no Tub Keeb thiaj li txawm hais rau Tub Keeb niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, twb yog kuv yuav mus ntsib thiab mus cuag kuv tus hluas nkauj xwb os. Leej niam thiab leej txiv thiaj li txawm hais rau Tub Keeb hais tias, Me tub, wb ua niam ua txiv mas wb hais li no rau koj nawb mog. Koj cia li tseg koj tus niag hluas nkauj Paj Vuam ntawd. Luag tsuas yog ib cuab yim neej pluag thiab txom nyem xwb, luag twb tsis muaj ib tug tsiaj los tug txhu. Nyob tsam lwm hnub koj yuav tau luag ces lub neej txom txom nyem os mog. Tub Keeb thiaj li txawm teb rau Tub Keeb niam thiab txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, kuv hais rau neb os mog, txawm yog hais tias kuv tus hluas nkauj yuav txom txom nyem los yog tias hnub twg kuv yuav tau kuv tus hluas nkauj lawm, kuv mam li coj nws wb mus rau rau siab ua noj ua haus. khwv nyiaj khwv txiaj kom muaj xws li teb li chaw, muaj tsiaj muaj txhu, muaj noj muaj haus. Es neb ua niam ua txiv los neb txhob txhawj thiab os mog. Leej niam thiab leej txiv thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Me tub, yog hais tias koj tham tus ntawd xwb ces wb ua niam ua txiv, wb txiav tu nrho tsis pub koj tham nawb mog. Tub Keeb ces chim chim os, Tub Keeb ces tsis pom qab yuav ua li cas. Tub Keeb thiaj li txawm rov qab mus ntsib Paj Vuam dua ib zaug. Ces Paj Vuam txawm hais rau Tub Keeb hais tias, Ab Tub Keeb, ua cas hnub no kuv niam hnov luag zej luag zos, niam hais nroo nroog thiab cav nroo ntws hais tias koj niam thiab koj txiv luag niam tsis pom zoo koj tuaj tham kuv lawm tiag tiag. Es ua cas yuav ua rau kuv nplooj siab niam mob dua rhe, ua rau kuv lub kua muag es niam poob ntws nto es yuav ua cas mob mus txog rau thaum twg os Tub Keeb? Tub Keeb thiaj li txawm hais rau Paj Vuam hais tias, Paj Vuam, ua cas koj thiab kuv niam sib sib hlub ua luaj no, los ua cas koj thiab kuv txoj kev hlub es yuav mob siab ua luaj li? Zaum no es kuv niam thiab kuv txiv yuav kom kuv mus yuav peb dab laug tus ntxhais xyov tes kuv yuav ua li cas. Thaum no Paj Vuam thiaj li txawm hais kiag rau Tub Xyoob hais tias, hais rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, hais li no rau koj nawb mog, txawm yog hais tias koj niam thiab koj txiv luag yuav kom koj mus yuav nej dab laug tus ntxhais los koj yuav mus los kav tsij mus os mog. Ib tug neeg zoo li kuv no, tej zaum tsis muaj nqis dab tsi rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Yog tias tiam no kuv tsis tau koj ces cia kuv ua ib siab tso plhuav lub ntiaj teb no mus, es kuv mam li mus nyob tos txog hnub koj ntaub noj ntaub haus tag es kuv mam li los coj koj nrog kuv mus os mog. Tub Keeb thiaj li txawm teb ntxiv rau Paj Vuam hais tias, Paj Vuam, kuv hais rau koj mog, peb dab laug tus ntxhais es kuv twb tsis nyiam ib qho me me li. Yog hais tias dhau ntawm koj lawm ces kuv yuav tsis thov hlub leej twg ntxiv lawm os mog. Ua cas Paj Vuam thiab Tub Keeb nkawd txawm tham tham li no, Tub Keeb niam thiab txiv thiaj li txawm tuaj txog. Tub Keeb niam thiab txiv thiaj li txawm hais rau Tub Keeb thiab Paj Vuam hais tias, Me Tub Keeb, ua cas wb twb hais rau koj lub pob ntseg ntawm ko lawm, wb twb hais tias kom koj tsis txhob tuaj tham tej tug niag ntxhais pluag txom nyem khaub hlab li no no ne. Ua li cas es wb hais rau koj lub pob ntseg ko es koj tsis muaj pob ntseg li, koj tsis muaj siab muaj ntsws los cas? Thaum no Paj Vuam thiaj li txawm hais kiag rau Tub Keeb niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, thov neb tsis txhob txwv thiab txiav Tub Keeb txoj kev hlub puas yuav tau. Hais rau neb ua niam ua txiv hais tias kuv lub cev Tub Keeb twb tau tag lawm, Tub Keeb lub cev kuv twb tau tag lawm, es thov neb zam txoj kev dav rau wb thiab os mog. Tub Keeb niam thiab txiv thiaj li txawm teb kiag rau Paj Vuam hais tias, Me ntxhais Paj Vuam, wb hais li no rau koj nawb mog, koj tsuas yog ib cuab yim neej pluag thiab txom nyem, koj niam koj txiv nej tsuas yog ib cuab yim neej pluag pluag tas zog xwb. Ib tug tsiaj tug txhu los nej cav tsis nrog luag muaj, ib npib ib xus los nej twb tsis nrog luag muaj li. Cas hais li no rau koj mog, peb tus tub no, peb yog ib cuab yim neej muaj nyiaj txiag nplua nuj, es peb yuav tsis cia tham ib tug ntxhais pluag txom nyem zoo li koj ko. Ntshai tsam muaj ib hnub twg es me Tub Keeb yuav tau koj, ces koj niam koj txiv yuav niaj hnub tuaj lauj nyiaj ntawm peb, ces ntshe thaum no peb yuav txom nyem ib yam nkaus li nej os mog. Es hais li no rau koj, yog hais tias koj hlub kuv tus me tub tiag, ces koj cia li tso plhuav kuv tus me tub tseg, koj tsis txhob tham nawb. Paj Vuam thiaj li txawm teb ntxiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv yuav tso tsis tau Tub Keeb tseg lawm os mog. Yog hais tias tiam no yog kuv tsis tau Tub Keeb lawm ces cia kuv ua ib siab tso plhuav lub me ntiaj teb no mus, es kuv tsis txhob nyob rau lub ntiaj teb no, es kuv thiaj li tsis tau ntoog thiab tau pom Tub Keeb ua neej nrog luag lwm leej lwm tus mog. Thaum no Tub Keeb niam thiab txiv thiaj li txawm hais rau Paj Vuam tias, Me ntxhais, nyob ntawm koj na, koj xav tias koj yuav ua neeg nyob los nyob ntawm koj, koj xav tias koj yuav tuag los nyob ntawm koj. Peb tsis hais na, tab sis peb tsuas paub hais tias peb tus tub ces peb yeej tsis pub yuav koj lawm, es koj kav tsij ua ib siab. Tub Keeb thiaj li txawm quaj quaj, Tub Keeb txawm hais rau Tub Keeb niam thiab txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, Yog vim li cas tiag es neb lub siab thiaj li yuav phem thiab dub tag npaum li ko? Es hnub no neb txawm yuav ua li ko kom Paj Vuam tu siab tiag tiag rau kuv li los? Leej niam thiab leej txiv thiaj li txawm hais rau Tub Keeb hais tias, Me tub, wb twb hais rau koj lawm hais tias poj niam tshuav coob muaj ntau, wb twb tias kom koj mus yuav dab laug tus ntxhais. Dab laug tus ntxhais thiaj li yog ib cuab yim neej muaj nyiaj txiag nplua nuj, lawv thiaj li yuav pab tau yus lub neej kom muaj nyiaj xws li teb li chaw. Thiab tsis tag li ntawd los dab laug tus ntxhais wb yeej nyiam coj los ua nyab lawm, es koj kav tsij mus yuav dab laug tus ntxhais xwb nawb mog. Thaum no Tub Keeb thiaj li txawm hais rau niam thiab txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, thov neb thiab los mas, neb tsis txhob txwv txwv thiab txiav wb txoj kev hlub puas yuav tau. Paj Vuam thiaj li txawm hais rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, zaum no koj niam thiab koj txiv luag yeej txwv thiab txiav tu nrho lawm tiag tiag li. Txhua niaj mus txhua zaus es kuv niam hnov luag zej los mus luag zos hais xwb. Zaum no es niam hnov kiag koj niam thiab koj txiv hais tim ntsej tuaj tim muag. Zaum no es koj ua ib siab os mog, txawm koj yuav hlub kuv npaum li twg los ntshe koj thiab kuv wb yeej tsis tiam ntawd los ua niam txiv, koj thiab kuv yeej tsis tiam ntawd los ua txij ua nkawm os mog Tub Keeb. Tub Keeb txawm hais rau Paj Vuam tias, Paj Vuam, koj txhob hais li ko mog, koj puas paub hais tias koj hais li ko es niam ua rau kuv nplooj siab mob dua rhe, es ua rau kuv lub siab lub ntsws es niam mob quaj dhi, mob ntxim qhi xwb os Paj Vuam. Koj puas paub hais tias hauv lub ntiaj teb no yog tsis muaj koj lawm ces yeej tsis muaj kuv thiab os mog. Txawm kuv ua neej nyob rau lub ntiaj teb no los yeej tsis zoo dab tsi. Koj ciaj kuv yuav nrog koj ciaj, koj tuag kuv yuav nrog koj tuag Paj Vuam. Paj Vuam txawm hais rau Tub Keeb ntxiv tias, Tub Keeb, tiam neej no kuv niam yug los yog ib tug khaub ntxhais, es kuv niam yug nqa tau daim ntawv phem los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb, es kuv niam yug los yog ib cuab yim neej pluag txom nyem, tsis muaj xws li luag zej mus luag zos, es kuv niam tsis muaj nyiaj txiag nplua nuj xws li luag tej. Hnub no txawm kuv yuav hlub koj npaum li twg los koj niam thiab koj txiv luag thiaj li txwv thiab txiav koj thiab kuv wb txoj kev hlub tu nrho lawm os mog. Es koj ua ib siab mus raws li koj niam thiab koj txiv hais, koj niam thiab koj txiv luag thiaj li yuav tsis tu siab rau koj os mog. Tub Keeb txawm hais ntxiv rau Paj Vuam tias, Paj Vuam, txawm yog kuv niam thiab kuv txiv luag yuav tu siab npaum li twg los kuv hais rau koj hais tias, tsuas yog tiam no kuv tau koj nrog kuv nyob xwb ces kuv yeej zoo siab lawm os mog. Thaum no Tub Keeb niam thiab txiv thiaj li txawm muab Tub Keeb rub rhe thiab rub ntiag mus, thiaj txawm hais kiag rau Tub Keeb hais tias, Me tub, wb ua niam ua txiv wb txawm hais tsis tau koj li puas yog? Hnub no wb yuav tsum muab koj coj mus xwb nawb. Paj Vuam thiaj li txawm hais kiag tias, Tub Keeb, mus zoo koj mog, thov kom koj mus nrhiav tau ib tug hlub hlub koj, es lub neej tsis txhob txom nyem zoo li kuv no lawm, es koj lub neej thiaj li yuav muaj nyiaj txiag nplua nuj rau yav tom ntej os mog. Zoo li kuv no ces kuv mam li ua ib siab os Tub Keeb, txawm kuv yuav hlub koj npaum li cas los ntshe tsuas yog tau ib txoj kev mob, tsuas yog tau ib txoj kev poob kua muag lawm xwb os nawb. Es koj ua ib siab mus raws li koj niam thiab koj txiv tej lus hais os mog. Tub Keeb quaj quaj, Tub Keeb thiaj li txawm hais rau Tub Keeb niam thiab txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, neb tsis txhob coj kuv mus li ko mog. Neb puas paub hais tias neb ua li ko rau kuv es kuv lub siab yuav mob npaum li cas? Es thov neb tso kuv tseg es neb tsis txhob muab kuv coj mus li no kuv niam thiab kuv txiv. Tub Keeb niam thiab txiv thiaj li txawm tau muab Tub Keeb rub tes los mus txog rau puag tom tsev. Tub Keeb txiv thiab niam thiaj li txawm hais rau Tub Keeb hais tias, Me tub, ua cas wb yug tau koj es wb hais koj yuav tsis yuav ib qho li? Tub Keeb thiaj li txawm teb tib tug chim chim tas zog. Tub Keeb txawm hais rau leej niam thiab txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, kuv hais li no rau neb xwb, yog hais tias neb tsis pub kuv yuav Paj Vuam los tau kawg. Tab sis kuv hais rau neb hais tias tiam neej no ces neb yuav tsis pom ib tug nyab hais tias yog neb ib leeg nyab li na mog. Leej niam thiab leej txiv thiaj li txawm tias, Me tub, tej zaum zaum no koj tseem chim chim es koj thiaj li hais li ko xwb. Tej zaum hnub tsis ntev hmo tsis ntau tom ntej no, ces tej zaum koj yeej yuav zoo siab lawm es koj yeej yuav mus nrhiav txij nrhiav nkawm nrhiav nyab los. Es wb hais li no rau koj na mog, koj tsis txhob tu siab, koj tsis txhob mus ntshaw tej tug nyab pluag zoo li ntawd. Thaum no Tub Keeb yeej chim chim kawg nkaus li. Ces Paj Vuam thiaj li txawm hais rau Paj Vuam ib tug muj hais tias, Ab Paj Nag, wb ua ib sim viv ncaus zoo ua luaj li no, es kuv xav ib lo lus rau koj mog. Thaum no ces Paj Vuam txawm hais li ntawd rau Paj Nag, Paj Nag thiaj li txawm hais rau Paj Vuam hais tias, Paj Vuam, koj muaj dab tsi ces hais los tau los mas. Paj Vuam txawm hais rau Paj Nag hais tias, Paj Nag, zaum no ces kuv hais rau koj hais tias txawm kuv ua neej nyob los ntshe yeej tsis zoo qhov twg lawm, es ntshe kuv yuav tau ua ib siab tso plhuav lub me ntiaj teb no tseg, es kuv yuav tso plhuav nej sawv daws cia os mog. Paj Nag txawm hais rau Paj Vuam hais tias, Paj Vuam, es ua cas koj thiaj li hais tau tej lus tu siab tag npaum li koj ko? Es muaj dab tsi koj kuj qhia los seb kuv pab puas tau koj. Paj Vuam txawm teb rau Paj Nag tias, Paj Nag, tsis muaj leej twg yuav pab tau kuv li cas lawm os mog. Thaum no Paj Nag txawm hais rau Paj Vuam ntxiv hais tias, Paj Vuam, yog li ntawd koj sim qhia kiag los seb tsim nyog qhov kuv pab tau koj, kuv yuav pab koj os mog. Paj Vuam thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Paj Nag, zaum no kuv tsis tau tus neeg kuv hlub lawm tiag. Zaum no tus neeg kuv hlub, niam thiab txiv luag niam txwv thiab txiav, nws thiab kuv txoj kev hlub tu nrho lawm tiag tiag li. Zaum no kuv yuav tsis tau nws los nrog kuv nyob lawm, es zaum no ntshe yuav tsis muaj nws tuaj nrog kuv nyob. Thiab tsis tag li ntawd los kuv lub me cev nkauj no twb puas tag rau nws lawm. Zaum no ces ntshe kuv yuav ua ib siab tso plhuav lub me ntiaj teb no tseg mus. Es yog tias hnub twg kuv txoj sia txoj pa tu nrho, es nqus ib pas tsis tuaj ob pas tsis hnov lawm no ces thov koj pab mus hais rau Tub Keeb ib zaug ua zaum kawg. Es yog Tub Keeb hlub kuv tiag no, kom Tub Keeb tuaj saib kuv lub me cev ntaj ntsug thaum xyab nto nqa nyob rau pem tag ib muag ua zaum kawg mog. Es wb ua ib sim viv ncaus nyob es koj yuav tsum ua raws li kuv tej lus hais, ua raws li kuv tej lus thov mog Paj Nag. Paj Nag thiaj li txawm quaj quaj, Paj Nag txawm hais rau Paj Vuam hais tias, Paj Vuam, wb niam ua ib sim viv ncaus nyob es kuv txawm yuav pab tsis tau koj tiag tiag li los? Es koj txawm yuav txo koj txoj sia, koj txawm yuav tso plhuav koj lub me cev ntaj xeeb ntsug rau ntiaj teb no, es koj yuav tseg koj lub me cev ntaj xeeb ntsug daj li tsu, tuag li hnyo rau luag ntiaj teb ntsia, rau luag ntiaj teb saib tiag tiag li los? Paj Vuam thiaj li txawm teb ntxiv hais tias, Yog los Paj Nag, txawm kuv nyob los kuv twb tsis tau tus neeg kuv hlub lawm. Kuv lub me cev ntaj xeeb ntsug twb xeeb luag tub lawm. Es zaum no yog tias kuv tseem nyob thiab muaj ib hnub twg ntshe lub teb lub chaw, luag zej luag zos yuav saib tsis taus kuv, yuav hais lus saib tsis taus. Ces yog li no, yog hnub twg tsis muaj kuv lawm, es thov koj pab mus hais nws ib zaug zaum kawg mog. Thaum Paj Vuam hais li no tag rau Paj Nag, Paj Vuam quaj quaj. Thaum ntawd Paj Nag thiaj li txawm xav tau peb hnub peb hmos yuav coj mus qhia rau Paj Vuam niam thiab txiv, yuav zoo dua, tsis qhia los yuav zoo dua no. Paj Nag thiaj xav twj ywm tias, Ab, puam chawj, nws puas yeem thov yus ib zaug li no lawm ces cia yus ho mam li mus qhia rau Tub Keeb seb Tub Keeb ho puas yuav tuaj coj. Ua cas twb tau tau los mus li ntawm peb hnub plaub hnub ntawd lawm, los li cas Tub Keeb yeej tsis tuaj li lawm thiab, vim Tub Keeb niam thiab txiv yeej tsis pub Tub Keeb tuaj cuag Paj Vuam lawm. Ho nyob li ntawm Paj Nag ua cas nyob tau peb hnub los yog ob hnub ntau ntawd, ua cas txawm tsis pom uas yog Paj Vuam tuaj cuav zos li lawm. Ces thaum no Paj Nag thiaj li txawm pais cuav zos nyob rau tom Paj Vuam lawv tsev, thiaj txawm mus hais rau Paj Vuam niam thiab txiv hais tias, Niam hlob thiab txiv hlob, ua li Paj Vuam puas nyob tsev los? Thaum no ces tus niam hlob thiaj li txawm tias, Me ntxhais, es wb tus me ntxhais Paj Vuam es twb tsis pom tau ob hnub no lawm. Xav tias ntshe nws tuaj pw tom koj cuav zos tom koj lawm no, wb tseem yuav tuaj noog tom koj no es ua cas koj tuaj noog li ko? Thaum no ces Paj Nag thiaj li txawm hais rau Paj Vuam niam thiab txiv hais tias, niam hlob thiab txiv hlob, yog li ko ces ntshe zaum no Paj Vuam tsis zoo lawm. Paj Vuam chim chim siab kawg li, Paj Vuam hais tias, yog hnub twg tsis muaj Paj Vuam lawm ces kom kuv hais rau nej cov ua niam ua txiv thiab kuv mus hais rau tub Keeb no. Yog tias twb tsis pom tau ob hnub no lawm ces ntshe Paj Vuam tsis zoo lawm. Leej niam thiab leej txiv thiaj li txawm hais kiag rau Paj Nag tias, me ntxhais, ua li koj hais li ko es yuav muaj tseeb los tsis muaj, thiab wb tus me ntxhais ho hais li ko rau koj thaum twg lawm? Ua cas koj tsis qhia rau wb ua niam ua txiv thiab, es wb ho pab saib puas tau wb tus me ntxhais li cas? Thaum no Paj Nag thiaj li txawm hais tias, niam hlob thiab txiv hlob, yeej tu siab kawg nkaus li, kuv yeej xav qhia neb kawg nkaus li, tab sis Paj Vuam tsis pub kuv qhia es kuv tsis pom qab ua zaj twg li lawm. Es yog li no, Paj Vuam hais tias hnub twg yog tsis pom Paj Vuam lawm ces kom peb mus lawm tim ntug zos, es muaj ib tsob niag ntoo vaj khaum nyob tid ces Paj Vuam nyob rau tid no. Thaum uas yog Paj Vuam mus dai tuag rau tid lawm ces Paj Nag hais li ntawd rau Paj Vuam niam thiab txiv. Lawv thiaj li pais txog rau tid no ua cas Paj Vuam tuag tib tug ntsej muag daj tsu. Paj Vuam lub me kua muag ntshav ces niam ntws nrog tuj tauj rau hauv av. Tab txawm yog tias lub me cev ntaj ntsug twb tuag lawm los lub kua muag ntshav tseem ntws los. Paj Vuam txoj kev hlub nyob rau saum neej no thiaj yog ib txoj kev hlub ruaj khov thiab. Tab sis yeej vim yog tej niam tej txiv tej laus lub siab tsis zoo, es tej laus los txwv thiab txiav Paj Vuam nkawd txoj me kev hlub. Paj Vuam txoj me kev hlub lub me kua muag ntshav thiaj li ntws qhia rau neeg ntiaj teb paub hais tias txoj me kev hlub ruaj khov npaum li zeb thiab tshua, yuav tsis cia leej twg los rhuav kom tau. Tab sis hnub no leej niam thiab leej txiv txoj kev phem kev tsis zoo, lub siab lim hiam siab txia ntshav, los mus rhuav tau Paj Vuam thiab Tub Keeb nkawd txoj me kev hlub, es thiaj ua rau Paj Vuam tu tu siab, Paj Vuam thiaj li tau poob lub kua muag ntshav. Thaum lawv coj Paj Vuam coj los mus tso rau pem tag muab xyab ncaj nqa, thaum no Paj Nag thiaj li txawm taug kev tawm mus ntsib uas yog Tub Keeb. Paj Nag txawm pais hais rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, es zaum no koj yeej tsis paub dab tsi tiag tiag li los? Tub Keeb thiaj li txawm hais rau Paj Nag tias, Paj Nag, kuv yeej tsis paub dab tsi li os, es muaj dab tsi koj qhia los rau kuv puas tau? Thaum no ces Paj Nag txawm hais rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, koj tswj koj tus kheej kom zoo zoo, koj tswj koj lub siab kom tus, es koj tswj koj lub kua muag os mog. Tub Keeb poob siab nthav, Tub Keeb lub siab mas mob ib teg ntxim qhi. Tub Keeb thiaj li txawm hais kiag rau Paj Nag hais tias, Paj Nag, yog li ko es muaj teeb meem dab tsi tiag koj qhia rau kuv puas yuav tau? Thaum no Paj Nag thiaj li txawm hais rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, zaum no es Paj Vuam nws niam tos tos koj los koj tsis tuaj coj Paj Vuam los nrog koj nyob, es Paj Vuam tu tu siab. Paj Vuam hais rau kuv hais tias, tiam no Paj Vuam tsis tau koj lawm ces Paj Vuam tsis ua neej nyob. Es yog hnub twg yog Paj Vuam txoj sia txoj pa tsis tu los tseg, Paj Vuam txoj sia txoj pa yaj ntshis thiab tu li nrho, es kom kuv tuaj hais koj tuaj mus quaj thiab tuaj mus xauj Paj Vuam ib muag ua zaum kawg no mog. Es hnub no Paj Vuam twb tso peb tseg lawm, Paj Vuam twb tsis nrog peb nyob lawm os Tub Keeb. Zaum no ntshe Paj Vuam tsis nrog peb nyob lawm ces ntshe tsis muaj leej twg yuav los hlub peb lawm os Tub Keeb. Tub Keeb thiaj li txawm rau Paj Nag hais tias, Paj Nag, tsuas yog koj dag kuv xwb puas yog tej lus ko yeej tsis muaj tseeb, puas yog tias koj dag kuv xwb no? Thaum no ces Tub Keeb hais li ntawd rau Paj Nag, Paj Nag thiaj li txawm hais kiag hais tias, Tub Keeb, kuv hais tiag tiag li os mog, yog tias koj hlub tiag no ces koj mus xauj Paj Vuam ib muag ua zaum kawg na. Es kuv tsuas muaj lus hais li no rau koj xwb es kuv yuav maj lawm, kuv yuav maj mus ua qav ua num nyob rau tom Paj Vuam lawv tsev. Thaum no ces Paj Nag thiaj li txawm lem hlias rov qab los ua rau Tub Keeb lub kua muag poob nthav. Tub Keeb thiaj li txawm hais rau Paj Vuam hais tias, Paj Vuam, zaum no es koj txawm yuav tso kuv tseg lawm tiag tiag li los? Ua cas koj siab phem ua luaj es koj yuav tsis tos kuv tuaj coj koj los nrog kuv nyob, es hnub no koj txawm yuav tso kuv tseg lawm tiag tiag li. Thaum no ua cas Tub Keeb niam thiab txiv txawm pom Tub Keeb quaj quaj, Tub Keeb niam thiab txiv thiaj li txawm hais rau Tub Keeb hais tias, Me tub, ua cas koj quaj luaj li ko, es yog koj niam thiab koj txiv ua dab tsi rau koj tu siab? Tub Keeb yeej tsis teb Tub Keeb niam thiab txiv li, Tub Keeb thiaj li txawm maj nroos mus lawm. Ces thaum no Tub Keeb niam thiab txiv thiaj li txawm hais tias, Ab, yog li cas rau kuv tus me tub lawm tiag ne? Cas kuv tus me tub yuav quaj tag npaum li ntawd li? Thaum no ces Tub Keeb thiaj li txawm tuaj txog ntua rau tom Paj Vuam lawv tsev. Ua cas Paj Vuam pw tib tug ncaj nqa ho Paj Vuam pw tib tug ntsej muag daj tsum. Paj Vuam lub me kua muag ntshav ces niam tseem ntws yaws. Ces thaum no Tub Keeb tuaj txog ntua, Tub Keeb thiaj li txawm quaj quaj, Tub Keeb txawm hais rau Paj Vuam hais tias, Paj Vuam, ua cas koj lub siab phem ua luaj, es koj tsis hlub kuv, es ua cas koj txawm sim muab kuv tso pov tseg? Koj tsis nco qab koj tej lus thiab kuv tej lus cog tseg lawm los Paj Vuam? Hais tias nyob ua neej txawm yuav nyuaj npaum li twg los koj thiab kuv wb txoj kev hlub yuav tsum nyob kom ruaj khov li zeb thiab tsua no. Ua cas hnub no es koj yuav tsis nco qab txog koj thiab kuv wb txoj kev hlub lawm, es hnub no koj txawm yuav muab kuv tso pov tseg tiag tiag li os Paj Vuam? Thaum no ces Paj Vuam lub kua muag haj yam ntws loj zog, tab txawm yog tias lub cev ntaj ntsug twb tuag lawm los lub kua muag yeej tseem nrog. Thaum no Tub Keeb thiaj li txawm so kiag Paj Vuam lub kua muag. Tub Keeb thiaj li txawm hais rau Paj Vuam tias, Paj Vuam, nco qab ntsoov koj tej lus cog mog. Tiam neej no txawm yog wb ua neej nyob tsis sib tau lawm los nco qab ntsoov hais tias wb mam li mus sib yuav nyob rau nruab dab na. Es txawm yog hnub no koj mus ua ntej lawm los thov koj nco qab ntsoov hais tias tseem tshuav ib tug neeg hlub koj nyob rau tom qab, es koj los cog los tos kuv mus nrog koj nyob rau nruab yeeb os mog. Thaum no Tub Keeb thiaj li txawm quaj quaj li no, ces lawv txawm hais rau Tub Keeb tias, Me tub, zaum no peb tus me ntxhais tsis zoo lawm es peb tus me ntxhais tsis nrog peb nyob lawm os mog. Txhua txhua yam no ces twb vim yog koj niam thiab koj txiv nkaus xwb. Es koj niam thiab koj txiv niam txwv txwv neb txoj me kev hlub, es thiaj li ua rau peb tus me ntxhais tso peb sawv daws tseg lawm. Es koj kav tsij ua ib siab rov qab mus tsev pais hlub thiab mus xaiv tus koj niam thiab koj txiv ntshaw nawb mog. Tub Keeb thiaj li txawm teb rau cov niam cov txiv hais tias, hais rau nej cov ua niam ua txiv paub hais tias, kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub siab phem siab tsis zoo. Nkawd niam txwv txwv Paj Vuam wb txoj me kev hlub, es niam ua rau Paj Vuam tso plhuav kuv tseg lawm. Hnub no ces kuv yuav tsis yuav poj yuav sev rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kom nkawd txhob nrog luag muaj nyab, es qhia rau nkawd paub hais tias kuv hlub uas yog Paj Vuam npaum li cas, txhawm rau qhov kom ntiaj teb tib neeg thiaj paub txog hais tias Paj Vuam wb txoj kev hlub ruaj khov npaum li twg. Txawm yog hnub no tsis muaj Paj Vuam lawm los kuv yeej tsis mus yuav leej twg. Es thov nej cov ua niam ua txiv, es nej tsis txhob rawm maj muab Paj Vuam coj mus pov tseg os mog. Es cia ib ob hnub no ntxiv tso, es cia kuv pab seb puas tau Paj Vuam li cas, yog pab tau no los haj yam zoo, pab tsis tau ces nej mam li coj mus pov tseg os mog. Cov niam cov txiv thiaj li txawm hais rau tus tub tias, Me tub, hais li no rau koj os mog, ib tug neeg tuag lawm ces sawv tsis tau rov qab los. Es koj txhob tu siab, hnub no ces tej zaum li cas los peb yeej yuav coj mus pov tseg lawm. Es hluas nkauj tseem tshuav coob muaj ntau nyob rau ntiaj teb no, es koj mam li ua ib siab mus hlub luag lwm leej lwm tus os mog. Thaum no ces lawv thiaj li txawm muab Paj Vuam kwv coj mus faus, ua rau Tub Keeb mas mob mob siab kawg li. Tub Keeb nplooj siab ces mob dua rhe ntxim qhi xav npo pa tuag tam sim. Tub Keeb thiaj li txawm tsa hlo suab quaj thiab suab hu hais tias, Paj Vuam, koj txawm yuav mus lawm tiag tiag li los? Es koj txawm yuav tsis tos kuv lawm tiag tiag li? Yog koj mus no ces nco qab ntsoov hais tias tshuav kuv os mog Paj Vuam, es koj los tos kom tau kuv os mog. Thaum no lawv muab Paj Vuam coj mus faus tsuag tsuag tag nrho xwb ua rau Tub Keeb mas tu tu siab kawg li. Tub Keeb cia li txawm quaj quaj tas zog. Tub Keeb los txog ces Tub Keeb niam thiab txiv hais rau Tub Keeb tias, Me tub, ua cas koj niam chim tej tug ntsej muag o wv zoo li ko, yog muaj teeb meem dab tsi rau koj lawm es koj muaj mob qhov twg? los Tub Keeb yeej tsis teb li ntag, ces ua cas nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj xwb, Paj Vuam thiaj li txawm los ua ib tug dab ntub npau suav rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, zaum no es kuv hais rau koj hais tias koj kav tsij ua ib siab mus nrog koj niam koj txiv nyob es koj mus xav kom tau tus koj niam thiab koj txiv ntshaw os mog. Ib tug neeg pluag txom nyem zoo li kuv no ces cia kuv ua ib siab tso plhuav lub ntiaj teb no mus, es kuv mam li mus nyob rau nruab yeeb tos koj na. Tub Keeb thiaj li txawm rau Paj Vuam hais tias, Paj Vuam, yog tias koj twb los lawm ko lawm ces koj tsis txhob mus puas yuav tau? Thaum no Paj Vuam thiaj li txawm teb rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, kuv ces tsuas yog tshuav lub cev ntaj xeeb ntsug lwj li tsum mus ua ib pawg av, kuv ces tsuas yog tshuav tus ntsuj mus huab xyw lawm xwb. Es koj kav tsij mus hlub nrog tus koj niam thiab koj txiv xaiv os mog. Ces thaum no Tub Keeb yeej tsis kam mus yuav poj niam li, ces Tub Keeb cia li nyob tib tug ntsoos ntsoos chim chim tas zog. Ces ua cas nyob nyob los muaj ib hnub ces ua cas Paj Vuam txawm los tos Tub Keeb lawm, ces ua rau Tub Keeb qaug qaug zog tas zog. Ces thaum no Tub Keeb tib tug ntsej muag daj tsum, Tub Keeb niam thiab txiv thiaj li txawm tias, Me tub, koj mob li cas? Ces thaum no Tub Keeb niam thiab txiv thiaj li txawm mus raws tau ib tug txiv neeb txiv yaig tuaj ntoj neeb nthuav tsawv ntoj neeb nthuav yaig mus no. Ua cas mus txog ces Paj Vuam tuav rawv Tub Keeb tes, txiv neeb txiv yaig thiaj li txawm hais rau Paj Vuam hais tias, Me ntxhais, ua cas koj yuav los coj luag ntsuj tub ntsuj ki los mus ua tus dab tsi? Es koj cia li tso luag ntsuj tub ntsuj ki rov qab nawb mog. Paj Vuam thiaj li txawm hais rau tus txiv neeb txiv yaig hais tias, Tsis tau txiv neeb txiv yaig, txawm li cas los kuv yeej tsis kam tso luag ntsuj tub ntsuj ki rov qab, vim luag yog tus neeg kuv hlub thiab tus neeg kuv ntshaw lawm. Ces kuv hais li no rau koj na, tej zaum li cas los kuv yuav tsis kam, es koj cia li ua ib siab rov qab nawb mog. Thaum no ces Yaj Saub Siv Yis thiaj li txawm hais kiag hais tias, Me ntxhais, li cas los koj yuav tsum tau tso, yog koj tsis tso koj txhob tu siab rau kuv nawb mog. Thaum no txiv neeb txiv yaig thiaj li txawm hais ua kub ua ntaiv. Paj Vuam thiaj li txawm hais kiag tias, Txiv neeb txiv yaig, yog koj ua kub ua ntaiv los kuv yuav ua tsiv ua nruj nrog koj thiab ntag. Koj cia li tsum ces tsum na. Ces thaum no txiv neeb txiv yaig thiaj li txawm tib teb tuav nkaus Tub Keeb sab tes. Thaum no rub rhe tau kiag Tub Keeb los mus lawm, ces Paj Vuam thiaj li txawm chim chim thiab quaj quaj tas zog. Paj Vuam thiaj li txawm hais kiag tias, Koj tus Yaj Saub Siv Yis ko, ua cas koj siab phem ua luaj li? Hnub no mas kuv yuav tsum tsis tso koj tseg li ntag. Thaum ntawd kiag xwb ua cas coj kiag tau Tub Keeb tus ntsuj los tab tom yuav luag nto saum yaj no xwb. Ces Paj Vuam thiaj li txawm ya ntxiag rov qab tuaj txog ntua thaiv kiag tau txoj kev, txoj kab uas yog ntawm txiv neeb hauv ntej ntawd. Yog li ntawd nyob rau zaj dab neeg Paj Vuam thiab Tub Keeb nyob rau ntu ib kuv kuj yog muab tham coj los tso tseg thiab cheem cia thiab xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab tias peb mam li sib cog mloog txuas ntxiv nyob rau ntu ob tom ntej no, saib li nws ho yuav tu siab thiab mob siab npaum li cas. Yog tias nej cov ua niam ua txiv ua nkauj ua muam ua phooj ua ywg leej twg ho nyiam kom kuv tham muaj ntu thiab muaj zaj mus, ces nej sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kuv nyob rau hauv qab no, kom kuv thiaj li yuav muaj lub siab yuav los mus tham nyob rau zaj txuas ntxiv tom ntej no rau peb sawv daws tau mloog thiab. Ho yog tsis li ntawd ces kuv yuav tsis paub tham mus lawm. Es thov nej sawv daws ho pab sau ntaub sau ntawv qhia kuv thiab na, es kom kuv thiaj li paub hais tias kuv yuav tham tau zaj txuas ntxiv li cas rau peb sawv daws tau mloog. Es muaj lus ua tsaug ntau rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tseem muaj lub sij hawm caij nyoog qee zias los koom kuv nyob rau zaj no thiab, ua tsaug ntau.